Thaum uas kuv loj tiav hluas, kuv kuj yog ib tug nyuag tub hluas zoo nraug ntxiag. Peb ib pab nyuag tub ntxhais hluas nyob hauv peb lub zos ntawd, peb nyiam nyiam sib pauv zog ua teb ua ub ua no. Ib tse neeg twg muaj ib pluag noj, yog lawv hu thiab lawv thov ces peb pab nyuag tub ntxhais hluas no ces peb yeej sib pab tuaj nrog lawv ua hauj lwm. Yog hais tias muaj ib rooj tshoob rooj kos pom lossis muaj ib tug neeg tuag nyob hauv zos na, ces lawv nquag hu kiag ib los xwb ces peb cov nyuag tub ntxhais hluas no ces yeej tuaj pab lawv ua hauj lwm nplawg ntia ntag na. Mas hais txog ntawm kuv tus kheej mas, kuv yeej yog ib tug tub hluas uas coj zoo zoo tas zog. Kam haus dej haus cawv los kuv haus kuv coj vees vees, haus dej haus cawv tau dej cawv tsawv lawm ces kuv tsis tshua tham na. Qhov nquag los kuv yeej nquag tshaj plaws li thiab. Kuv tuaj pab neeg zej zog ua hauj lwm mas kuv yeej tsis tib hauj lwm li os. Yam twg yus txawj yus ua tau ces kuv ua du lug. Ho kev hais lus, tham lus nrog cov niam cov txiv, cov ua tij lossis cov uas ua pog ua yawg na, cov laus neeg na, mas kuv yeej txawj txawj tham. Pha twg yog pha twg, koj yuav tham li cas, lawv yuav nyiam ces yus yeej nav thwm li ntawd. Yus nrog tus twg tham los lawv yeej qhuas hais tias, o, tus tub hluas no mas txawj hais lus siab ntev. Tsis tas li ntawd los lawv yeej qhuas hais tias kuv mas yog ib tug tub hluas uas nquag tshaj plaws li thiab. Lub sij hawm thaum ntawd ces peb pab tub ntxhais hluas ces hais kiag tias cov tub xav, ces lawv yeej cav cav xyav xyav kuv lub koob tas zog na. Ces peb cov nyuag ntxhais uas sawv daws niaj hnub tuaj ua hauj lwm ua ke no na, tej zaum mus sib pauv zog ua teb los ib yam, ho tuaj sib pab ua noj ua haus los ib yam na. Ces cov ntxhais ces thaum ntawd yus ntsia ces zoo nkaus li tus twg los yeej nyiam yus tag li lauj. Tab sis cov ces kuv tsis mus tham na. Thaum nruab hnub mas tej zaum nrog sawv daws sib tso dag ua si ib yam nkaus li os. Tab sis tsaus ntuj ces kuv mus tham kuv tus hluas nkauj lossis kuv poj niam uas lub npe hu ua Npib, nws yog cov nkauj Hmoob Xyooj na. Kuv mus tham Npib ces, o, Npib los yeej nyiam kuv heev thiab os. Npib wb sib tham tau ib nyuag ntu ces wb sib nyiam tas zog lauj. Ces wb yeej npav yuav sib yuav na, ho tsis tau yuav thiab. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd mas tsov rog loj loj tas zog na. Nyob rau tom tshav rog uas lawv hais tias tom Neo Nab na, ces yeej sib ntaus sib tua tas li li lauj. Ces thaum ntawd ces cov nom cov tswv lawv txawm tuaj sau tub rog. Yam muab piav li niam no ces lawv hais tias sau tub rog Phas Thab no los mas, ib yim neeg twg na, yog muaj txij li uas ob tug tub rau saud lawm ces lawv no yuav tsum coj ib tug mus xwb xwb na, mus ua tub rog na. Yog hais tias yim twg muaj tib tug tub xwb no ces lawv kuj nab nyub npais thiab los mas. Thaum ntawd tsov rog heev heev tas zog, ces yog yim twg muaj ib tug tub xwb ces yeej khav khoob tsis pub mus li na. Mus tom tshav rog lawm ces ua li lawv hais os, ib yam ntov dej ntag lauj, yuav tsum ntub xwb xwb na. Ces nyias pheej nyias txoj hmoo xwb os. Ces cov nom thiab cov hlob lawv los lawv yeej paub. Yog hais tias tsev neeg no muaj ib tug tub xwb ces lawv kuj tsis yuam mus ua tub rog. Tab sis yog tsev neeg twg muaj txij li ob tug peb tug ces lawv yeej kom mus li na. Yog koj muaj txog plaub tsib tug tub ces lawv yeej kom mus li ntawm ob tug los peb tug lawm. Ho yog muaj ob tug no ces ib tug nyob ib tug tsum tau mus. Thaum ntawd nyob rau kuv niam kuv txiv peb tsev neeg ces muaj wb ob kwv tij na. Kuv nyuag kwv mas thaum lawv tuaj sau tub rog no mas nws ho hnub nyoog tsis tau txaus os, ntshe tsuas muaj li 10 xyoo xwb thaum ntawd na. Ces lawv cov hlob thiaj li muab kuv cuav npe na, yuav coj kuv mus ua tub rog. Thaum ntawd yus tab tom tham tau hluas nkauj zoo zoo thiab mas lawv ho cuav yus npe yuav muab yus mus ua tub rog na, nyuaj siab tiag tiag lauj. Yus pheej ntshai hais tias ib tsam mus mus es yus cia li lam tuag lawm, es yus cia li tsis tau los yuav yus tus hluas nkauj. mas tsis xav mus ua tub rog li tiag thaum ntawd na. Kuv los khav khoob rau kuv niam kuv txiv. Kuv niam kuv txiv hais lawv los lawv hais tias, Ub, koj tsev neeg no twb muaj ob tug tub lawm es yuav tau mus li xwb hos. Lwm tsev neeg muaj ob tug tub ces yeej tau mus ib yam nkaus li na. Thov lawv los lawv yeej tsis yib, yuav tsum mus xwb tsis mus tsis tau. Kam mus pov hwm teb chaws ces sawv daws yuav tsum tau mus ib yam nkaus li. Ua li cas tsis tau lauj, ces kuv txawm tau nrog lawv mus ua tub rog na. Ces thaum ntawd ces lawv los muab peb npe tag ces lawv teem rau peb tias ib lub hlis, ces lawv muab tsheb tuaj tos peb. Ces peb tseem tsis tau tau paub kas thab ham dab tsi ces lawv yuav coj peb no mus kawm kas thab ham no li ntawm peb lub hlis, es lawv mam xa peb mus tom tshav rog. Ces lawv tuaj muab tuaj kes thab ham li no ces peb cov zos uas nyob puag ncig ntawd muaj plaub tsib lub zos nyob tsis deb tsis ze ntawd na, yeej raug kes thab ham li no du lug lauj. Lawv muab npe tag ces lawv hais tias ib lub hlis, ces lawv tuaj tos peb kom txhob mus dab tsi li ntag. Muab npe tag lawm tus twg tseem khiav thiab ces tsis tau li no na. Lawv xwb lawv ntes tau ces lawv muab coj mus rau txim li ntag no. Ces lawv rov qab lawm ces nyuab nyuab siab lauj, ces kuv txawm mus sab laj rau kuv tus hluas nkauj lais. Ub, tam sim no kuv raug mus ua tub rog lawm na, es saib hluas nkauj hais li cas no lauj. Ces hluas nkauj txawm hais tias, Teeb, yog li ces wb kuj sib yuav kiag xwb los pob, tseem tshuav ib hlis lawv mam li tuaj thauj nej mus na. Kuv thiaj xav zoj, Ob, yuav los zoo thiab lais. Koj tsis yuav, koj mus tom tshav rog tsis paub hais tias koj yuav mus nyob pes tsawg hli pes tsawg xyoo ne yom. Ib ntsis koj mus nyob ntev ntev lawm ces hluas nkauj tsis tos koj, hluas nkauj yuav txiv lawm thiab. Ces nws thiab yus los sib nyiam dhau lawm ces yuav lauj, tsis yuav ib tsam yus ho plam nws thiab. Ces hluas nkauj los hluas nkauj kuj hais li ntawd thiab. Kuv thiaj li los hais kuv niam kuv txiv ces kuv txiv txawm tias, Me tub, twb yuav raug mus ua thab ham phaj thab tam sim no es lawv twb yuav tos nej mus es tseem tsis yuav poj niam na. Kuj mus ua thab ham ib ntus tso mam li los yuav los pob. Yus lub ncauj yus tsis tham na, tab sis yus lub siab ces yeej xav zoj hais tias, Ob, yuav ua ntej ntag, yog tsis yuav, ib ntsis yus mus mus es yus cia li tuag lawm ne. Ces tas li lauj, yus tsis tau yuav nws no na. Ces kuv tsis hais kuv txiv tab kuv lub siab yeej xav li ntawd. Kuv txawm tias, Txiv a, li cas los yuav li na, tham tau lawm wb sib nyiam heev dhau lawm. Hluas nkauj los hluas nkauj yeej hais tias kom yuav kuv mam mus thiab. Ces yuav cia na txiv na, tsis yuav cia ib ntsis kuv mus ntev ntev kuv los hluas nkauj mus yuav txiv lawm. Kuv txiv xav xav, kuv txiv txawm hais tias, Ab, yog nyiam npaum ko lawm ces yuav los yuav los mas, tseem tshuav ib hlis diam, sib yuav kiag tej zaum nyaj yuav ua tshoob tiav tag lauj. Kuv thiaj li coj neeg ces peb thiaj li mus coj kiag kuv poj niam na, mus tham tham yuav kaj ntug ces muab coj kiag los tsev. Ces peb mus teem tshoob ces kom lawv cov mus teem tshoob ces tsis pub niam tais yawm txiv ncua, rau qhov peb yuav raug mus ua thab ham phaj thab lawm ne. Ces thov lawv tso muab tshoob noj tsuag tsuag kom tag, ib tsam ces mus tom tshav rog tsis paub hnub los ces tsis tau noj tshoob no na. Ces niam tais yawm txiv los paub hais tias yuav tau mus ua tub rog li no lawm ces, ub, ces noj sai sai thiab ntag. Thaum ntawd lawv hais txog txoj kev mus ua tub rog na, tsis hais cov laus tsis hais yus los ib yam li. Yog mus tom tshav rog lawm ces cov nyob los yeej ntshai ntshai ib tsam lwm hnub ces lawv muab yus thauj los ces tib tug niag liab vog lawm xwb na. Ho yus los yeej xav ib yam li ntawd thiab tiag. Ces niam tais yawm txiv los ntshe yeej txhawj li ntawd thiab ces thiaj li noj tshoob sai sai thiab. Tsis noj ib tsam yus mus mus es yus tsis los niag ciaj ho los niag tuag ces thaum ntawd yuav tsis tau noj tshoob. Ces mus tau loo ces lawv, yog li ntawd ces peb tag kis tuaj peb ua tshoob kiag xwb kom ib tag ob tag. Peb tag kis ces muab wb hu plig tag nrho ces peb npaj kiag mus noj tshoob. Mus noj tshoob los txog ces wb kuj mus xyuas niam tais yawm txiv lawv tau peb plaub hmos. Ces rov qab los txog ntua tsev tau li tsib rau hnub xwb ces, o, lawv twb muab tsheb tuaj tos peb lawm lauj. Peb lub zos ces cov raug mus ua thab ham phas thab xub no ces muaj peb yim leej na. Ces lawv muab tsheb tuaj tos kiag peb. Ces o, tau ncaim poj niam thiab niam thiab txiv lawv mus lawm. Tab sis peb mus xuv no mas lawv tseem muab peb coj mus kawm kam thab ham li peb lub hlis xwb. Ces txawm mus kawm kawm tau peb lub hlis, kawm tiav lawm lauj, ces lawv yuav muab peb xa mus tom tshav rog ces lawv kuj tso peb no los saib tsev. Peb pab nyuag mus no ces zoo nkaus li muaj tsib leeg na, tsis tau muaj poj niam os, tseem yog tub hluas. Tab sis muaj peb peb leeg ces muaj poj niam lawm, tab sis yeej yog tib co tseem hluas hluas ib yam mas. Hais txog kuv ces nyuam qhuav yuav poj niam thiab xwb ne yom. Ces kuv mus kawm kam thab ham tau peb lub hlis kuv los. Kuv los txog ces kuv poj niam kuj zoo zoo siab, ces wb txawm los pw ua ke thawj thawj hmo ntawd na. Poj niam txawm hais rau kuv hais tias, Teeb, kuv muaj ib qho xov xwm xav tham qhia koj, seb koj puas pab kuv zoo siab no na. Kuv tias, Koj niam, muaj dab tsi mas? Tham soj, cas koj niam hais cuag li koj na? Ces nws txawm tuav nkaus kuv txhais tes lawm, coj los khawm nkaus ntawm nws lub plab mog. Kuv txawm tias, Ua cas koj ho muab kuv txhais tes coj los rau qhov no na? Nws txawm tias, Koj sim xuas seb koj puas paub kuv lub plab mog ntawm no yog dab tsi nyob hauv. Ces kuv txawm xuas kiag na has, ub, tib thooj tawv tawv luaj li lub nrig. Kuv txawm tias, Yog ua cas no? Ua cas koj lub plab no es ho muaj ib thooj dab tsi khov tawv tawv luaj li lub nrig na? Yus mas tub hluas thiab os, tsis tau ntsib dua tsis tau pom dua yeej tsis paub li na. Ces kuv txawm nug li no, kuv kuj xav hais tias tsam yog ib lub niag mob dab tsi thiab thaum ntawd na. Ces kuv poj niam txawm luag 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 ces nws txawm tias, Koj puas paub yog dab tsi na? Kuv tias, Ub, tsis paub a. Ces nws txawm tias, Kuv qhia koj seb koj puas zoo siab. Kuv tias, Qhia soj, yog dab tsi? Kuv lub cev twb xeeb tub lawm na, ntawm koj yog tus me nyuam lauj. Kuv txawm tias, Ua yog cas dag luaj, me nyuam es nim ib niag thooj tawv tawv li no ntag. Kuv poj niam txawm tias, Koj txiv, koj tsis tau ntsib dua koj tsis tau pom dua no, thaum nyuam qhuav xeeb muaj li no ces ib yam lub qe, ces tab tom pib yuav ua me nyuam ces yeej ib thooj li no mas. Tam sim no ntshe muaj peb hlis lawm na, plaub hlis tsib hlis ces me nyuam muaj sia ho. Es kuv muaj me nyuam lawm es koj puas zoo siab na? Kuv thiaj tias, Ub, yog muaj lawm ces zoo xwb tiag. Hmo ntawd wb sib sib tham ib hmo, yus mus tau peb hlis rov qab los mas sib nco tiag tiag lauj. Pw ua ke mas sib khawm rwb rawv xwb los yeej tham tsis paub tag zaj li tiag. Kuv poj niam txawm hais tias, Koj mus tom tsav rog npam no koj txhob mus ntev ntev os. Yog koj mus txog xyoo ces koj rov qab los txog ces ntshe kuv tus me nyuam twb txawj txawj hais ais nkwg lawm os. Kuv tias, Ua li mas, kuv mus li ob peb hlis kuv thov lawv, yog lawv kam ces kuv mam rov qab los saib koj. Kuv los rog, poj niam thiab kuv niam kuv txiv lawv nyob tau ntshe yuav muaj ib as thiv ntau me me xwb lauj, ces lawv twb muab tsheb rov qab tuaj tos peb na. Ces zaum no ces lawv thauj peb mus nyob rau pem tom tshav rog lawm, tab sis tsheb mus tsis tau, lawv tuaj tos peb mus rau tom tshav nyob hoom qhov chaw uas nyob hoom los nqis xwb, ces nyob hoom muab peb nqa mus xwb na. Tab tom pib yuav mus tom tshav rog thawj thawj zaug, ces yeej tsis pom qab yuav tham dab tsi rau poj niam li na. Ces poj niam xa yus tuaj ces yeej tua qaib qhwv qaib qhwv mov qhwv su rau yus. Ces peb nce tsheb mus txog tom tshav nyob hoom ces peb mus nce cov nyob hoom qav taub na yom, nyob hoom kiv tshuab na. Ces muaj peb plaub lub nyob hoom lawm tuaj tos xa peb os. Tab sis lawv tsum xa no ob los peb fij thiaj tag peb cov tub rog uas tshiab npam no na. Ces mus nyob tom tshav rog ces, o, xab phaj kub kub tag zog lauj. Niaj hnub sib ntaus sib tua tas li li na. Muaj tej npam ces yus tawm nrog lawv mus xam lab vem mus kuaj kas ciam dej ciam av, es mus phoom tub rog Nyab Laj na, o, sib tua muaj ceem kawg li. Yus pom mas yus tej muaj khub phooj ywg niaj hnub sib tham, niaj hnub sib thab sib tso dag, noj mov ib lub rooj. Muaj ib txhia ces lawv thiab yus pw ib txaj los muaj. Tab sis thaum twg sib tua tuaj ces, o, yus cov muaj khub no ces raug tuag tus puav pheej ua li ntawd tiag. Sib tua ib nplua ces ploj yus cov phooj ywg no ib ob tug li na. Yus ces nyuam qhuav yuav poj niam tshiab tshiab thiab ces lawv, yus lub siab ces yau rwg li lawm. Ntshe muaj ib hnub twg ntshe yus yuav ncaim yus poj niam lauj. Mus npam no ces puag tom ub kiag deb deb lawm na, los ko taw yeej los tsis tau lawm, los nyob hoom xwb. Kuv mus nyob tau ib xyoos txwm nkaus, ces thov lawv los xyuas tsev, rau qhov nyuam qhuav yuav poj niam tshiab tshiab thiab nco poj niam heev, yeej hais ncaj kiag ntawd rau cov yawg hlob os. Ces lawv luag luag ces lawv tias, ab, mus los mus los mas, tau ib xyoos lawm. Tab tom muaj nyob hoom no tuaj xa khoom na, ces kuv thiaj li nce nyob hoom, nrog nyob hoom los. Los txog ntua tsev lawm, yus tus me nyuam txawj txawj hais nkwg li poj niam hais lawm tiag, yog ib tug me tub. Kuv niam thiab kuv txiv lawv twb muab hu plig tis npe tag lawm, lawv muab hu ua Tshaj Yeej. Zoo siab tiag tiag, ncaim mus tau ib xyoos rov los txog xwb, poj niam twb yug me nyuam tau ib tug tub lawm. Kuv mas zoo siab tshaj plaws lauj. Kuv los saib kuv niam kuv txiv thiab kuv poj niam me nyuam, los nrog lawv nyob tau ib hlis kiag, ces lawv txawm hu tuaj tias kom npaj na, yuav rov qab mus tom tshav rog. Thaum no ces, o, muaj qhov ntshai lawm lauj, thawj thawj zaug mas tsis pom qab yuav tham dab tsi rau poj niam na, tab sis yuav rov qab mus zaum thib ob qhov no na, yus ces yeej xoom xoom xais yus lawm. Kuv txawm hais rau kuv poj niam hais tias, Npiab, koj nyob mloog kuv xov na. O, peb mus tom tshav rog xuv tag ntawd mas txaus ntshai kawg li tiag. Kuv muaj kuv cov phooj ywg ob peb tug, lawv thiab yus sib sib hlub, sib tua thaum twg ces ploj ib ob tug, sib tua thaum twg ploj ib ob tug li tiag. Kuv cov phooj ywg es lawv twb ploj lawm plaub tsib leeg li lawm os. Muab tib zoo xav mas rov qab los pom nej ob niam tub, tsis xav mus tom tshav rog li lawm os. Kuv txawm hais li no ces kuv poj niam txawm poob siab thiab lauj. Ces nws txawm hais tias, Es yog li ntawd ces kuj txhob mus los mas, koj twb mus nyob tau ib xyoos no lawm na. Kuv tias, Koj niam, tsis tau li os. Yus nyob luag qab xib tes lawm ces luag xaj li cas yus yuav tau ua li ntawd xwb os. Koj nyob es koj txuag txuag thiab koj caiv caiv thiab pab kuv na. Kuv poj niam txawm tias, Aws, ua li mas. Kuv tias, Koj txhob ntshai os, nyias muaj nyias txoj hmoo os. Xuv tag ntawd na, peb sib tua ob peb nplua, kuv cov phooj ywg ces ntog pawg lug ntawm kuv tab sis twb tsis raug kuv. Tej zaum kuv hmoov zoo, nyaj kuv yuav tsis ua cas. Yog hais tias kuv mus ntev me ntsis kuv tsis tau los na, es txawm muaj xov dab tsi los nej txhob ntseeg na. Yog hais tias kuv tsis muaj txoj sia pom kuv ploj lawm tiag tiag, kuv tuag lawm tiag tiag na, koj yuav yuav txiv koj mam yuav na. Yog tsis pom kiag kuv tus kheej tiag tiag hais tias kuv tuag na, koj tsis txhob maj yuav txiv na koj niam na. Ua tiag nyob tos kuv li plaub tsib xyoos os. Txoj kev yuav mus tshav rog ces yus lub ncauj tsis tham los yus lub siab yeej xav tawm qhov niag tsis zoo li lawm na. Ces kuv txawm muab tham li no rau kuv poj niam, ces nws txawm hais tias, Tso siab mas koj txiv, kuv yuav tsis lam mus yuav txiv dog dig muab koj tso tseg li os. Ces lo niag lus phem phem ces tsis zoo muab coj los tham ces wb cia li muab tham li no xwb ces txawm muab tso tseg na. Peb rov mus npam no ces lawv muab peb thauj no mus deb, deb tshaj qhov uas xuv tas ntawd peb tuaj nyob nyob lawm na. Ces mus nyob deb deb li no ces xab phaj kub thiab lauj, sib ntaus sib tua tas li li lauj. Ces mus npam no ces cov hlob lawv txawm tsis xav pub peb los tsev sai lawm. Peb yuav tsum mus nyob li ntawm ob xyoos ntau ham peb xyoos mas lawv mam li pub peb los no na. Yog leej twg nyob tsis txog npaum ntawd xyoo ces tsis tau los xyuas niam txiv los xyuas poj niam me nyuam. Ces peb mus npam no ces ua li hais los mas ntsiag moo to li lawm lauj. Cov nyob tom qab los yeej tsis hnov yus xov ho, yus los yeej tsis hnov cov tom qab xov li na. Ces muaj ib qho teeb meem nws zoo li no. Muaj ib lub zos, ces lawv sau ib co tub rog pha thab ib yam li peb lub zos no thiab. Ces lawv lub zos ntawd ces lawv cov tub rog ntawd mus nyob ua ke na. Ces Nyab Laj tuaj puav tuaj ntaus tuaj tua lawv npam ntawd ces ua rau lub zos ntawd cov tub rog ntawd na tuag tag lauj. Nyab Laj coob heev, ces sib tua ces cov ntawd tuag tag. Ces twb tau peb hnub lawm, lawv mam li muab nyoob hoom no tuaj tua, thiab mam muab nyoob hoom no nqa tub rog tuaj xwm tuaj pab ntxiv. Ces mam muab nyoob hoom tuaj tua heev ces Nyab Laj mam tawg mam thim rov qab. Ces thaum ntawd ces lawv mam li los muab cov tuag ntawd na, ces twb tau peb plaub hnub lawm lauj. Ces pab niag tuag no ces muab los ces tib pab o o dub ncwb nciab lawm xwb lauj, tsw lwj ntxiag lawm xwb lauj. Ces deb deb thiab, yuav kom nyoob hoom tuaj nqis muab los Nyab Laj mas lam thim rov qab tab sis lawv yeej nyob tsis deb tsis ze ntawd os. Ces yog nyoob hoom tuaj ces nyoob hoom yuav poob thiab lauj, ces nyoob hoom tuaj nqis muab tsis tau cov neeg. Ces lawv cia li hais tias yog li ntawd ces kom muab koob thaij duab los muab thaij no na. Thaum ntawd mas muaj ib co xwj khauj mus thiab ces lawv muaj koob thaij duab os. Ces lawv txawm muab koob thaij duab los thaij cov tub rog uas tuag ntawd no tau ntau hnub lawm ces muab thaij tso es nqa coj los mus yeeb ywg rau niam thiab txiv lossis poj niam me nyuam paub hais tias tuag lawm, es twb tau ntau hnub lawm es lawv muab thauj tsis tau los es lawv muab faus tag lawm no na. Ces lawv txawm los thaij cov tuag ntawd tsuag tsuag tag ces lawv cia li muab coj mus faus tag nrho lawm lauj. Ces thaum uas lawv rov qab los lais ngas tom no na, ces lawv lais ngas tsis tseeb lauj, txawm lais ngas ncaj rau peb lub zos lawm, hais tias peb cov tub rog ntawm peb lub zos ces mus tom tshav rog xuv no ces Nyab Laj tuaj puav es sib tua es tuag tag li no na. Ces lawv muab cov duab lawv thaij ntawd na coj los tso rau cov niam cov txiv thiab poj niam me nyuam saib. Ces kuv niam kuv txiv thiab kuv poj niam lawv los saib na, ces lawv yeej lais ngas hais tias muaj kuv ib tug nyob rau hauv thiab no na. Ces thaum ntawd ces muab cov duab coj los yeeb ywg hais tias peb tuag tag lawm tiag tiag. Ces muab cov duab coj los rau lawv saib ces, o yog, ua li kuv niam kuv txiv hais os, twb tsis tau luag saib lawm, tej tus niag dub nciab thwm lawm os, qhov ncauj qhov ntswg mas ntshav npau dhuj dhej li na. Ces ntsia ces twb tsis paub hais tias yus tus neeg yog tus twg li lawm lauj. Kuv niam kuv txiv txawm nug lawv hais tias, ua yog li nkawd tus tub ne yog tus twg? Ces lawv los saib los lawv tsis paub ces lawv tsuas taw hais tias zoo nkaus tus no, zoo nkaus tus tod no xwb lauj. Kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv poj niam nug tseeb tseeb hais tias, puas yog tiag mas, kuv tuag tiag los tuag dag? Ces lawv txawm tias, ab, twg twg yuav dag na, twb thaij tau duab los qhov no lawm ne, lav tham na, tuag lawm tiag tiag ho. Thaum ntawd ces kuv poj niam los tsa suab hlo quaj, kuv niam kuv txiv kuv cov kwv tij los quaj zawm zaws xwb lauj. Lawv hais khav npaum no thiab twb thaij tau cov niag duab los li no ces tej zaum yuav tuag lawm tiag lauj. Ces zoo nkaus li uas muab tsis tau tus neeg los na, ces cia npaj tso es yuav muab tso plig. Ces twb ho sib tos sib tos tau tsib rau lub hli lawm lauj. Kuv poj niam los xyov nws xav nws li cas thiab lauj. Thaum no ces nws pheej hais tias kuv tuag lawm, ces nws pheej hais tias nws tseem hluas hluas, yog hais tias tsis muaj kwv txi ces tej zaum nws yuav hla ib rog tom ntej. Ces lawv pheej tsis txawj muab kuv tso plig, ces kuv poj niam los khav khoob ntshe nws maj yuav rawm xav mus yuav txiv thiab los cas. Ces nws mus taug xaiv rau cov neej tsa na, ces niam tais yawm txiv lawv los lawv cia li hais tias, nej tus neeg twb tuag li ntawd lawm es, seb nej puas muaj neeg txi lauj? Yog nej tsis muaj neeg txi ces tsis xav pub no, nej muab khuam cia na, peb tus neeg tseem hluas hluas. Ces neej tsa los hais li ntawd lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab cov kwv tij lawv thiaj li sab laj ces lawv thiaj tias, yog li ntawd ces muab tso plig, tso plig tso es muab ib tug kwv no coj los tuav tso muab txi no na. Kuv poj niam los tsis paub xyov yog ua li cas thiab tiag, ua cas nws yuav xav mus yuav txiv ua luaj li thiab tiag. Nws yeej pheej khav khoob hais tias, cas yuav cia ntev ua luaj tsis muab tso plig es ntawm nws es saib yuav ua li cas rau nws, es yuav tso nws mus los tseem yuav cheem nws nyob. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li npaj muab kuv tso plig. Ces thaum tso plig ces peb tsev neeg ces kuv nyuag kwv los tseem me heev thiab, ces thiaj li mus muab tau ib tug nyuag kwv kwv tij na. Niag kwv kwv tij ntawd los hnub nyoog ntshe 13 xyoos thiab xwb lauj, txawm muab coj los pe tuav kuv poj niam. Ces kuv poj niam ces nws yeej tsis khav khoob lawm, tsuav yog tus kwv lawm ces kam yuav ces txis mus li ntag no thiab os. Tab sis tus nyuag kwv ntawd ces nws tseem mos heev lauj, nws tsis kam yuav na. Ces hnub coj los pe ntawd ces nws yeej tsis kam, tab sis lawv yuam kom nws kav tsij pe, pe tso, tso plig tag muaj dab tsi mam tham no na. Ces nws tau los pe os, los pe tuav kuv poj niam tag lauj. Ces lawv muab kuv tso plig tiav tag ces hnub tom qab ces hu neej tsa tuaj ces lawv cia li hu kiag kuv poj niam los tso es muab txis kiag rau tus nyuag kwv mos ab ntawd na. Ces thaum no ces kuv niag kwv ntawd tsis kam txis lauj, nws tseem mos heev ne. Ces nws yeej ntshai kuv poj niam thiab lauj, ces tsis kam txis. Lawv nug kuv poj niam ces kuv poj niam yeej hais tias, tsuav yog tub hluas tsis tau muaj poj niam ces nej txis ces yuav xwb tiag no na. Ces peb los nrhiav tsis tau neeg lawm, cov uas ho ua tau txiv ces twb ho muaj poj niam tag lawm thiab os. Ces tshuav tus nyuag no ces tsis tau muaj ces hnub nyoog ho mos dhau heev. Ces muab nws coj los hais ces nws ces quaj li quaj lauj, tsis kam yuav lawm. Ces zoo nkaus li nws ntshai na, quaj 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 tsis kam lees yuav lauj. Ces txog thaum kawg ces lawv thiaj tias, nws quaj npaum no lawm ces tsum los mas, ces tsis muaj tus lees lawm ces tso nws kev xav, muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los kav liam nws mus nws. Ces lawv cia li ua li no na. Ces kuv nyuag kwv ntawd ces nws me heev ces nws tsis kam txis ces muab tso tseg. Ces lawv cia li tso kuv poj niam kev, muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw ces nws nyiam ces nws mus yuav nws. Ces thaum lawv tso kev li no tag nrho lauj ces kuv poj niam ces tsis kam nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob lawm na. Nws cia li rov qab mus caum neej tsa mus nrog niam tais dab laug lawv nyob lawm. Nws mus nyob tau ob peb lub hlis xwb ces Hmoob tuaj nqis tsev hais nws lauj. Ces niam tais lawv hais tias, nws tseem muaj tswv tsab, txawm nws los nrog peb nyob qhov no los nej mus hais lawm tom tswv tsab na. Ces Hmoob lawv thiaj li tuaj pe kuv niam kuv txiv, tuaj hais tom kuv niam kuv txiv lawv, ces thiaj li coj kuv poj niam rov qab los tham ntawd na. Ces niam tais dab laug lawv los kuj tuaj tib si. Ces tus Hmoob no thiab kuv poj niam mas tej zaum nkawd yeej sib sib tham los lawm ces nkawd yeej sib yeem los, nws thiaj li nqis tsev hais na. Ces thaum nqis tsev hais ces hu nkawd los nug ces nkawd yeej hais tias nkawd yeem nkawd sib nyiam. Ces cia li ua ib nyuag pluag noj ces niag Hmoob no cia li muab kuv poj niam coj lawm. Ces tshuav kuv nyuag tub lauj, kuv nyuag tub ces twb ho keej keej noj mov lawm. Ces kuv poj niam niag txiv no nws mus yuav nyob rau ib lub zos deb tsawv thiab lauj. Ces kuv niam kuv txiv txawm tsis pub kuv nyuag tub no nrog mus, tsam lwm hnub es yuav mus coj rov qab los deb deb es laj laj mus li no na. Ces thiaj li muab kuv nyuag tub no khuab cia, ces kuv poj niam cia li mus yuav txiv lawm. Peb cov uas mus nyob tom tshav rog ces peb twb tsis tau tuag na, ces peb yeej tsis paub dab tsi txog tej no li lauj. Lawv muab yuam kev hais tias cov niag tuag ntawd ces yog peb lub zos no los rau peb na, tab sis cov niag tuag no nws nyob nws ib lub zos. Ces lub zos uas cov neeg tuag no ces lawv tsis paub hais tias lawv cov tub ki lossis cov txiv na mus tuag li os. Lawv tseem qhuas tias lawv cov neeg na tseem nyob rawv tom tshav rog tsis tau tuag no lawm. Ces peb cov uas mus nyob tom tshav rog no los ib yam ntawd lauj, peb yeej nyob peb, peb tsis paub tom qab li thiab na. Peb mus nyob tau ob xyoos lauj, ces tsam no ces ntshe cov nom cov tswv na, lawv mam li paub txog cov teeb meem no lauj. Ces thaum no lawv thiaj li no sib tham ces lawv thiaj li tso peb los tsev no. Tsis tso peb los tsev ces tsam niam thiab txiv poj niam me nyuam xav tias peb tuag tag li uas hais ntawd na. Tiag tiag mas lawv yuav kom peb nyob li peb xyoos lawv mam pub peb los. Tab sis thaum lawv paub tias lawv yuam kev xab phaj li no na, ces lawv tso peb los xyuas tsev kom sai sai es kom peb cov neeg na thiaj li paub hais tias, ub, peb tsis tau tuag no na. Ces lawv txawm tso peb los tsev lawm. Peb kuj los nyob hoom thiab xwb. Los nqis nyob hoom ces no kuv kuj los ko taw lawm tom uas peb tsev. Kuv ev ib hnab npas laus hnyav tsawv thiab. Ces kuv txawm taug kev los rau ntawm peb tsev na. Kuv los txog pem tom no ces twb pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd zaum ntawm qab khav os, xyov nkawd ua dab tsi. Nkawd zaum nkawd pheej sib tham nyuj nyo ntawd. Ces ntawm uas qab khav ntawd txoj kev kuv los ntawd ces niag do do pom deb tsawv os. Ces zoo nkaus li kuv niam pom kuv ces kuv niam txawm hais tias, Thaub, no niag tod puas yog Teeb na? Ua cas zoo nkaus Teeb os? Tsis yog nws tsis tau tuag los? Kuv txiv txawm tias, A, txhob dag li ntawm ko, twb tuag lawm es tau twb yuav muaj ib xyoos ntau no es nws tseem los qhov twg los na? Kuv niam txawm tias, Koj ntsia tod mas, tus tod puas yog Teeb na? Ces kuv txiv txawm ntsia ces zoo nkaus li kuv niam thiab kuv txiv nkawd na, cav xoom xaim tsawv cav ntshai kuv tsawv na. Ces nkawd xav hais tias ib tsam yog kuv no tuag lawm tiag tiag es kuv ua dab los xyuas lawv no lauj. Ces ob niag cia li sawv ces faj zuj zas yuav khiav nkag hauv tsev. Ho zoo nkaus li xav ntsia kuv, xav pom kuv thiab. Kuv niam ces ib sab ko taw twb nyob hauv tsev lawm os. Ho kuv txiv mas yeej tseem sawv sab nraud. Kuv txiv yog ib tug niag txiv neej ces nws siab loj dua ne yom. Ces kuv los los ze zog lauj, ces kuv ntsia zoo nkaus li kuv niam kuv txiv nkawd na, coj ob tug niag cwj pwm txawv tsawm tsawv na. Tab kuv tsis paub hais tias lawv twb los hem hais tias yus tuag lawm thiab no. Ces nkawd sawv ntawm qhov rooj ces ua ob tug niag faj zuj zas yuav nkag tsis nkag rau hauv tsev na. Ces kuv txawm tias, Niam thiab txiv, neb puas muaj mob dab tsi os? Kuv mus tau ob xyoos no lawm tsis tau los saib nej, kuv los lawm os. Thaum hais lus kiag li no ces nkawd mam li zoo nkaus li tus zog na. Kuv txiv mam hais tias, Au, Teeb, puas yog koj na? no lauj. Kuv tias, Yog los mas, kuv yog Teeb los mas. Kuv txiv txawm hais tias, Au, twb hais tias koj tuag lawm no ne, es koj tsis tau tuag los? Ces thaum ntawd ces kuv twb los ze kiag ti nkaus ntawm kuv niam kuv txiv na. Ces nkawd muab kuv ntsia zoo zoo, ua, yog tus neeg tiag tiag tsis tau tuag. Kuv txiv mam hais tias, Es koj tsis tau tuag tiag tiag los me tub? Kuv tias, Twg twg hais na hais tias kuv tuag na? Kuv txiv txawm hais tias, Au, lawv twb muab xov los hais tias nej sib tua es nej raug Nyab Laj muab nej tua tuag tag lawm no ne, hais tias koj tuag tib si lawm no ne. Kuv mam hais tias, Twg twg muab xov li ntawd los rau nej na? Luag yuav tau tuag na, luag yeej nyob luag tom tshav rog no ho. Tau ob xyoos no es lawv mam tso peb los xyuas tsev na. Ces kuv niam muab kuv ntsia ntsia ces kuv niam txawm tias, Me tub, koj yog Teeb tiag tiag los? Koj tsis tau tuag tiag tiag los me tub? Tham tau tib tug niag quaj zuav zuav ces kuv mam tias, Kuv niam, kuv tsis tau tuag tiag tiag, kuv tseem yog Teeb tiag tiag, kuv tsis tau tuag tiag tiag ho. Ces kuv niam mam li tsa suab hlo quaj los muab kuv khawm lauj. Ces thaum ntawd ces cov neeg zej zog uas tsev nyob ze na, lawv hnov ces lawv dhia zom zaws tuaj. Ces tus twg tus tuaj saib los tus twg los tus hais tias, Ua, Teeb tsis tau tuag sav? Ua cas nej pheej tias Teeb tuag es nej ho muab Teeb tso plig tej tag lawm na? Ob, kuv mam paub lawm, cov no ntshe yeej qhuas kuv tuag lawm tiag tiag pob, es lawv twb muab kuv tso plig tas lawm. Tos puas tag kuv ntsia zoo nkaus li kuv niam kuv txiv es ntshai ntshai kuv, ntshai nkawd qhuas tias kuv twb tuag lawm ua cas kuv tseem los, es nkawd xoom xaim zoo nkaus nkawd cav ntshai kuv tsawv. Kuv mam hais tias, Tsis tau tuag, ua cas cov neeg no yuav los mus dag nej loj tag npaum li ntawd na? Kuv nyuag tub ces twb loj tsawv lawm na, khiav kev lam twb paub paub lus lawm lauj. Ces nws ua nws si nws yeej tsis paub txog hais tias kuv yog nws txiv li lawm thiab na. Cov neeg zej zog ces tuaj ntsauv yus zom zaws ces, o, sib tham nplawg ntia hais tias, Ntuj, zoo siab tshaj plaws li os, koj tseem tsis tau tuag. Ces muaj ib tug txawm los hais rau kuv txiv tias, Hlob, ua cas nej yuav maj tso plig luaj na? Twb muab tsis tau nws lub cev los twb tsis pom qhov tseeb es, Lawv muab cov niag duab los saib es twb tsis paub tias puas yog tsis yog. Koj seb, nej muab tso plig tas tsam no nws tsis tau tuag tiag los pob. Ces lawv tseem los sib cam zom zaws li no na. Ces sawv daws sib tham sib tham ib pliag ces, o, lawv rov qab mus tsev zom zaws. Ces kuv txawm xav zoj, ab, ua cas ho tsis pom kuv poj niam ne? Kuv txawm tias, txiv, niam, es nyab ne? Nyab mus dab tsi lawm na? Nyab tsis nyob tsev lawm los? Thaum ntawd ces kuv niam ces quaj zawv zuav li lawm xwb na. Kuv txiv mam hais tias, o, yau me tub, xav tias koj tuag lawm os, es peb muab koj tso plig ces peb muab ib tug kwv coj los tuav coj los txis na. Tab sis nyuag kwv ntawd hnub nyoog mos dhau hwv lawm ces nws tsis kam ces peb cia li muab tso tseg na. Ces peb tso nyab kev ces nyab cia li khiav mus nrog niam tais dab laug lawv nyob. Ces tau ob peb hlis ces lawv cia li tuaj nqis tsev hais nyab ces peb muab nyab qua rau lawv los me tub. Ntuj, hnov kuv txiv hais li no na, mob siab tej niag zaj chim tiag tiag lauj. Kuv tias, txiv a, ua cas nej tsis saib qhov tseeb li na? Es nej cia li tso kuv poj niam mus yuav txiv lawm na? Nws mus yuav txiv deb los ze na? Kuv niam txawm tias, yog me tub, deb deb kawg li los. O, mob siab tiag tiag li lawm. Kuv chim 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 ces kuv muab kuv niam thiab kuv txiv cem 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 na. Ces cov niag kwv tij los muaj ob peb tug tuaj thiab. Ces kuv muab lawv cem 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 thiab ua cas es nej tsis saib xyuas kom zoo tsis nug kom tseeb es lawv tuaj dag nej xwb es nej cia li hais tias peb tuag tag na, es cia li tso poj niam no mus yuav txiv lawm li. Cov niag kwv tij los kuv niam kuv txiv lawv ces cia li teb tsis tau kuv ces lawv cia li tias, yog tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm es kav liam os, tsam no ces ua tsis tau li cas lawm, ces xij peem los mas me tub. Kuv mas tias, es kuv tus me nyuam ne, nej tso nrog nyab lawm thiab los tsis tau? Kuv niam mas tias, me tub ntawd ne, koj tus me tub na, tus nyuag kov kov av ua si ntawd ntag los mas, peb tsis pub mus. Nws mus yuav nws tus txiv npam no deb tsawv thiab peb thab pub mus. Kuv chim chim ces kuv mam li los khaws nkaus kuv tus me nyuam puag kiag nqa hlo. Nws muab kuv ntsia ntsia ces zoo nkaus nws cas ntshai kuv na. Ces kuv niam tias, me nai, tus no yog koj txiv xwb, txhob ntshai, koj txiv xwb, koj txiv tsis tau tuag, koj txiv rov los lawm, zoo siab heev os, txhob ntshai os. Ces kuv nyuag me nyuam nws paub paub lus lawm thiab nws ntshai tsawv tab sis kuv niam hais li ntawd ces kuv niam plhws plhws nws taub hau. Ces nws txawm cev tes los rau kuv niam ces kuv niam txawm txais nkaus muab puag na. Ces lawv twb zoo zoo siab cia siab hais tias mus tau ob xyoos na, es los txog ces yuav ntsib poj niam no na. Los txog es ua cas teeb meem tshwm sim li no, ua cas poj niam no yuav maj mus yuav txiv ua luaj thiab lauj? Kuv xav txog qhov no mas kuv kuj chim rau kuv poj niam kawg thiab tiag. Tsis paub ua cas lawm ces kav liam lauj. Kuv mus npam no los peb yeej sib tua ntau npluav na, es yus los yeej tsis raug dab tsi qhov twg os, thiab yus siab yeej tawv tsawv thiab ces lawv twb muaj ob lub hnub qub rau kuv thiab na. Ces kuv los tsev ces kuv yeej tau ob lub hnub qub rhais ntawm xwb pwg los lawm thiab os. Ces kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau ob peb hnub ces lawv yus lub siab ces yeej tsis kaj li lauj. Tej thaum ces yws kuv niam kuv txiv, cem kuv niam kuv txiv. Kuv xav xav ces, kuv sim mus nug tom koom phas soj, yog ua cas lawv muab xov li cas los es ho cuam tshuam li no, es kuv poj niam thiab kuv cov neeg tsis paub es lawv ntshai tag li no na. Ces kuv mam li mus txog tom koom phas loj ces kuv mam mus nug lawv hais tias ua cas zoo li no no na. Ces lawv mam li lees hais tias, o, no muab xov los yuam kev xwb os. Pab tuag ntawd nws nyob nws ib lub zos, tab sis lawv cia li muab yuam kev los rau hais tias yog nej cov nyob ntawm nej lub zos ntawd xwb. Es lawv cov tod ces lawv twb tsis paub tias lawv cov txiv thiab lawv cov me nyuam tuag tag lawm na, lawv cas qab qab siab nyob lawm. Ho nej pab ces hnov xov li ntawd ces muaj xov xwm tsis zoo ces peb thiaj li tso nej ua ntej los tsev. Tab sis peb yeej tsis tau qhia nej li na, es koj tuaj nug ces qhia koj paub li ntawd. Kuv chim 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 ces kuv muab cov yawg loj cov uas xa xov los yuam kev no na, muab lawv tshob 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 tshob. Kuv tias tim nej, nej ua li no es kuv poj niam los xav tias kuv tuag lawm, kuv kwv kuv tij kuv niam kuv txiv los xav tias kuv tuag lawm, es kuv poj niam cia li mus yuav txiv lawm ne. Ob, nej ua li no mas kuv tsis rov qab mus tom tshav rog li lawm na. Yog hais tias nej yuav kom kuv nrog nej rov qab ua tub rog ces kuv los nyob tom qab no lawm xwb, kuv yuav tsis mus tom tshav rog lawm. Nej ua li no na, ua rau peb cov neej no na puas tag li lawm na. Kuv poj niam thiab kuv es tseem hluas hluas nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb na. Kuv muab lawv cem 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 ces lawv cia li tsis teb kuv ces lawv cia li tias, cam pes lawm los mas, yuam kev xwb tsis yog txhob txwm. Ces ib tug nais phas thiaj los npuaj npuaj kuv xub pwg nws thiaj tias me kwv, cam pes na, zoo li no lawm ces koj ho tias koj tsis kam rov qab mus tom tshav rog lawm los kawg, peb mam khub qhuab es cia koj los nrog peb nyob tom koom phas tom Neu Las no es nyob ze niam ze txiv xwb. Nws mam li los hais li no rau kuv ces kuv thiaj li mam ib nyuag zoo siab tsis tshua chim rau lawv pes tsawg na. Kuv rov qab los txog tsev ces kuv mam li los tham tej no qhia rau kuv niam kuv txiv. Kuv txiv los chim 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 npau taws kawg thiab lais. Ces kuv xav xav, ab, mus saib kuv cov neej tsa lauj, mus tham qhia kuv cov neej tsa. No kuv cov neej tsa mas yeej nyob peb tib lub zos ntawd na, tab sis peb lub zos loj tsawv ces lawv nyob ib sab zos peb nyob ib sab zos. Kuv mus txog ntua tim niam tais yawm txiv, ub, niam tais yawm txiv thiab dab laug lawv nyob tsev tiag lais. Lawv pom dheev kuv na, zoo nkaus li lawv ceeb tag lauj, lawv muab kuv ntsia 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 ces kuv mus txog ntua ces kuv txawm tias, niam thiab txiv, mus ntev ntev lawm es neb puas muaj mob thiab os? Ces niam tais muab kuv ntsia nruj nruj ces niam tais txawm tias, koj puas yog vauv teeb na? Kuv mus ces kuv yeej txhob txwm hnav cev ris tsho rhais ob lub hnub qub mus ntag na. Kuv thiaj teb niam tais hais tias, niam, kuv yog mas, kuv yog teeb os. Ces yawm txiv txawm hais tias, o, cov neeg no cas mus dag tag npaum li na? Twb hais tias nej tuag tag, koj tuag lawm thiab no ne, ua cas koj tseem los txog ntawm no na? Koj tsis tau tuag tiag tiag los? Kuv tias, txiv, lawv yuam kev lawm xwb os. Peb mus nyob peb ib lub khaib, peb pab tsis tau tuag na, peb lub zos no na. Cov tuag ntawd yog lwm lub zos kuv txiv, es lawv muab xa xov los yuam kev rau nej xwb. Ces yawm txiv chim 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 lauj, yawm txiv tias, yog dev no cas mus xuab tag npaum li no na? Kuv tus dab laug uas tus nus hauv tsev, nws mam los tias, o, yawm yij, peb yuam kev loj dhau heev los yog li na. Lawv hais li ntawd peb xav hais tias nej tuag tag lawm na. Lawv muab tau ib co duab es lawv muab thaij los es coj los yeeb yees rau peb saib tias yog nej no na. Thaum ntawd peb los saib twb tsis paub tus twg li na, tab sis lawv pheej tias yog nej no ces peb cia li hais tias yog nej xwb os. O, cov nom no mas xuab tiag tiag yog. Ua li no ces luag tej neeg puas tag lawm thiab los pob? Kuv muaj ntsis chim ces kuv txawm tias, dab laug, ua cas nej tsis xwb kom zoo zoo tso? Nej cia li muab kuv poj niam no tso mus yuav txiv lawm thiab. O, kuv yuav ua cas lauj? Ces dab laug yws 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 ces dab laug hais tias, tsis paub li tiag, lawv los hais li ntawd ces xav ntshe koj tuag lawm thiab. Ces Npib los xyov li thiab tiag, ua cas nws yuav maj mus yuav txiv ua luaj li thiab? Kuv twb tias kom txhob maj maj, kom kav tsij nyob ib ob xyoos tso no. Ces nws pheej hais tias, nyob ib ob xyoos ces laus lawm tsam tsis muaj neeg yuav. Koj tuag tsis tuag los koj twb tuag lawm ces nws yuav tsum mus npaj nws ib lub neej lawm yav tom ntej xwb. Ces sawv daws los yeej xav tias koj tuag li lawm tiag tiag thiab. Koj niam koj txiv los yeej muab koj tso plig tag lawm thiab ne. Ces peb thiaj li tsis pom qab ua cas ces Hmoob tuaj nqis tsev hais Npib ces sawv daws thiaj li muab Npib rau lawm xwb a. Kuv chim chim, kuv kua muag kuj poob dawb vog na. Ces yus mas yeej yog ib tug vauv uas lawv nab thwm heev os. Ces koj mus mus los li no ces yus yeej ho muaj hnub qub rhais ntawm xub pwg thiab na. Ces dab laug txawm hais rau kuv hais tias, Yij Teeb, yuam kev loj dhau lawm ces Tam sim no seb koj puas yuav tus muam ntxawm lawm xwb ntag na, muab tus niam hluas rau koj. Koj puas nyiam ntxawm? Yog koj nyiam ces tuaj nqis tsev hais, muab ntxawm rau koj. Kuv thiaj xav zoj, o, yuav muab tus niam hluas rau kuv, xyov tus niam hluas puas yuav kam lauj. Kuv txawm tias, o, kuv nyiam kawg tab sis mas xyov niam hluas ntxawm no nws puas yuav kam yuav kuv a. Ces dab laug hais tias, yawm yij, yog koj nyiam tiag tiag ces coj neeg tuaj nqis tsev hais na, kuv muab rau koj. Nws nyiam tsis nyiam nws kam tsis kam los kuv kom yuav ces yuav xwb los mas, nws yeej tawv tsis dhau kuv dab laug na. Kuv tias ua li ntawd ces kuv mus xav tso. Ces kuv txawm los nrog niam tais dab laug lawv nyob nyob sib sib tham. Txaus ces lawv ua ib pluag mov noj. Peb noj mov tag ces, o, niam tais thiab yawm txiv nkawd los nkawd nroo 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 khuv xim yus thiab lauj. Ces kuv txawm los mus tsev na. Los txog tsev ces kuv txawm los tham rau kuv niam kuv txiv no, nej muab kuv poj niam qua lawm, kuv mus saib niam tais lawv, lawv cia li muab wb tus niam hluas ntxawm ntawd hais tias yog kuv puas nyiam, kuv nyiam no ces kom nqis tsev hais es dab laug muab rau kuv no na. Es kuv los nyiam thiab, es peb mus nqis tsev hais, nej xav li cas puas pom zoo no na. Hais txog wb tus niam hluas ntxawm no mas yeej zoo nkauj lawm, nyuam qhuav tiav kiag hluas nkauj hnub nyoog 16 xyoo ntau zog me me xwb os. Ces dab laug muab txhob rau yus ces kuv xav zoj, ab, niam laus tsis tsim txiaj tsis tos kuv, khiav lawm ces cia tuaj hais kiag, yog hais laib ces yuav kiag tus niam hluas no lauj. Kuv thiaj li pwv xam nrog cov kwv tij tag ces lawv thiaj tias, seb koj puas nyiam xwb mas. Koj nyiam yog dab laug twb txhob li ntawd ces peb mus nqis tsev hais kiag seb dab laug puas hais tau rau koj. Peb thiaj npaj ces peb thiaj tuaj nqis tsev hais na. Ces lawv hu kiag tus niam tais ntxawm uas tus niam hluas no na coj los hais lawm. Ces o, nws tsis kam li lauj. Nws hais tias twb yog tus txiv laus lawm, es niag niam laus twb tsis tau tuag, niag niam laus khiav lawm xwb es nws tsis kam yuav li, yuav yuav txaj muag. Ces dab laug ua heev hlo lawm, peb pom zoo ces koj tsij yuav ntag. Tus yawm yij no yog ib tug neeg zoo, txawj hlub kwv tij neej tsa, txawj hais lus nquag, ib txhis peb yeej pom yeej paub. Ces peb pom zoo lawm ces koj cia li yuav na. Koj niag niam laus ntawd tsis tsim txiaj na, cia li maj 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 yuav rawm mus yuav txiv cia khiav lawm xwb. Ces tsam no ces koj cia li yuav na. Ces niag niam hluas yeej tsis xav kam lawm. Ces lawv cia li rau cawv kiag cev kiag rau peb ob tug niam txiv uas mus zaum rooj hais ntawd ces lawv cia li hais tias, peb tus neeg ces moj kiag rau nej na, ib dag nej neeg ob dag nej neeg os, nej saib nej xyuas na, ciaj nej neeg tuag ces nej dab kiag na. Ces lawv tsoo khob kiag hauv cawv tag nrho ces kuv cov niam txiv zaum rooj cia li hais kiag rau kuv hais tias, koj poj niam na, koj kav na teeb na tsam no na. O, lawv muab cai rau yus tag nrho ces zoo siab hlo lawm. Ces kuv kav kiag kuv poj niam lauj. Nws yuav mus qhov twg los kuv nrog nraim. Nws cem cem kuv tias kuv pheej kav nws ua tus dab tsi, nws twb tsis kam yuav kuv na. Kuv tias yuav tsis yuav los lawv twb muab koj moj li no lawm, ces tsam no ces koj yeej nti tsis dim kuv li los kav tsij yuav kuv, kuv mam hlub koj. Ces peb tua ib tug me nyuam npua ua ib nyuag rooj noj dog dig tag ces kuv tuav nkaus poj niam ces cab los mus tsev. O, nws kuj yig yig lawm, tab sis dab laug los ua tawv tawv rau kav tsij mus, twb muab koj rau tag lawm, txaum yim koj rau luag tag lawm, tsam no ciaj los luag neeg tuag luag dab lawm, kav tsij mus na. Yog niam hluas ntawm no nws kuj mloog lus thiab los mas, dab laug los cem li no ces hnyav zog ces nws tsis paub ua cas ces nws cia li tau nrog kuv los mus tib tug me dub txig lawm xwb ntag os. Nws ces yeej tsis tshua xav los kiag lauj, kuv kev los kev rub, kuv ho kev ntxias thiab, los los ib ntsis nws quaj tsheej pluag rau yus thiab lais. Lawv muab xav li niam no yus rov qab xav na, Cav hlub nws kawg thiab tiag, yus pheej xav tias ua cas yus niag twb laus taws lawm es lawv tseem muab tus me niam hluas mos mos yuam yuav yus, es yus coj los es nws niam quaj taug kev rhuav. Nim no yus muab xav xav, o, xom phij tiag tiag thaum ntawd na. Ces kuv pheej muab nws rub, nws pheej quaj ces muab nws coj los. Los txog tsev muab lwm qaib tag nkag mus nyob hauv tsev na. Nws ces chim chim ces nws zaum tib pob ntawm uas lub niag txaj qhua xwb lais, yeej tsis paub sawv mus qhov twg lauj. Luag tej tuaj hu los nws teb nyiag dub txig xwb. Ces kuv ces zaum rawv nws ib sab kav nraim nws na. Ntshai ib tsam nws lam khiav es nrhiav tsis tau, ib tsam ces nws chim chim nws lam mus muab yeeb noj thiab. Ces cov laus los lawv yeej hais tias kom kuv kav tsij kav kom zoo zoo na, muab yuam xwb ib tsam ces nws ho lam noj yeeb noj tshuaj li cas. Ces yus ces kav nraim lauj, cuag nkaus li uas zov tus me nyuam yaus tiag. Kuv zov zov nws tsaus ntuj ua hmo siav, kom noj hmo los tsis noj li lauj. Zaum tib tug chim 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 mas ib ntsis mas tshuab ntswg los quaj los ua dub dub dej dej li lais. Ab, kav liam, nws nyuam qhuav hlob thiab, muab nws yuam ntshe nws tseem ntshai ntshai yus, es kav liam ua siab ntev. Ces kuv zov rawv nws ces nws tawm rooj los kuv tawm rooj, nws tsis kam nkag los kuv muab nws rub tes los hauv tsev. Ces rov qab los zaum ntawm txaj qhua, nyob nyob tsaus ntuj ib chim ces lawv cov niag laus mus pw tag lawm lauj. Kuv xav xav tam tseeb muab nws nqa hlo rau hauv txaj soj, tej zaum nws lam ua txoj yig yus thiab xwb, li cas los twb yog yus poj niam lawm na. Ces kuv cia li khawm nkaus nws duav ces muab nws nqa hlo ces nws qw ob peb suab na. Kuv muab nqa kiag nkag nplho txaj, kuv tias koj tsis txaj muag los tseem qw tus dab tsi na? Nws txawm hais tias twg twg kom koj muab kuv nqa li no no. Kuv tias kuv hais kom los zoo zoo koj tsis kam ne, koj twb yog kuv poj niam lawm na, nqa los yeej tsis txhaum na. Tab sis txhob qw, qw luag tej hnov ces txaj muag mog, tsam lawv tias ua cas ob niag niam txiv ntawd es sib yuav los tshiab tshiab es yuav sib mos qw cuag li ntawd na. Kuv txawm muab nws hais li no ces xyov ntshai nws ho txaj muag thiab los cas lauj. Ces nws cia li ua twj ywm na, tab sis nws yeej quaj quaj quaj. Ces kuv muab nws puag loo rau kuv lub xub ntiag ces kuv ntxias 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 nws ces kuv hais tias li cas los koj yeej yog kuv poj niam lawm, txhob quaj, kuv mam li hlub koj. Ces kuv muab nws ntxias ntxias ces kuv cia li muab nws qhau cev pw ces nws quaj quaj los nws cia li ua ib siab nrog kuv pw li lawm na. Hmo ntawd ces kuj tau nrog nws ua niam txiv. Tag tag kis ces zoo nkaus li nws kaj siab zog lawm. Ces tag kis ces kuv sawv ntxov ntxov nrhiav mov rau nws noj, kuv paub hais tias nws tsis noj hmo tsam nws tshaib plab. Ces kuv niam lawv yeej tua qaib tej noj ces yeej tseg ncej puab qaib rau nws os. Ces kuv mus daus zaub daus mov sov so los rau nws noj. Ces nws kuj tsis kam li, tab sis kuv muab yuam yuam, kuv tias koj tsis noj ces cia kuv pub no na. Ua ib ntsis ces zoo nkaus li nws zoo siab, nws cav tuaj dab ros thiab ces nws txawm tias, o yog cia kuv mam noj kuv yog li na. Ces kuj zoo siab, ces thiaj li cia nws noj mov. Ces nws noj tais mov ntawd tag ces kuv nrog nws tham los nws nrog kuv tham lawm. Ces hmo ob hmo peb los ces zoo nkaus li nws cia li zoo zoo siab lawm ces peb teem tshoob ces rov qab mus ua tshoob zaum ob nrog tus niam hluas. Ces peb mus ua tshoob npam no ces dab laug lawv cia li hais tias tsis yuav nyiaj na, tus niam hluas no na, kav liam pub rau koj. Muab tus niam laus ua dim lawm ces tus no muab rau koj ces tsis sau nyiaj no thiab lauj. Ob, lawv peb ua neeg nyob, yog koj yog ib tug neeg zoo luag nyiam koj lawm na, li cas los luag yeej tsis xav plam koj uas yog luag ib tug vauv zoo li thiab tiag. Peb ua tshoob tag rov qab los tsev ces kuv poj niam cia li ua ib siab yuav kuv li lawm tiag. Ces kuv tau tus niam hluas tseem mos mos ab los ua kuv poj niam lawm thiab. Thaum noj tshoob ntawd ces niam tais yawm txiv twb xa xov mus rau kom uas kuv poj niam na, tus niam laus na yog, kom nkawd tuaj koom wb tshoob na. Ces kuv poj niam hnov tias, o, kuv tsis tau tuag. Ces kuv poj niam ces yeej chim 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 lauj, tab sis nws txaj muag, nws tsis kam tuaj koom wb rooj tshoob. Dhau qhov ntawd los tau ob peb xyoos tom qab ces no wb yeej muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Ces niam tais lawv txawm tuaj tos no wb me nyuam coj mus hu plig na. Ces txawm tos no wb tus niam laus uas kuv tus qub poj niam ntawd na, nkawd coj nkawd me nyuam tuaj hu plig thiab. Tab sis thaum mus tos ces lawv ho tsis qhia tias tos wb thiab no, ho wb los lawv yeej tsis qhia tias tos tus niam laus thiab na. Ces ua cas thaum tuaj txog tom tsev na mam tuaj sib ntsib tod, sib pom dheev ces kuv poj niam uas tus niam laus ntawd na, nws cia li muab kuv ntsia ntsia, ces nws cia li quaj ib pluag rau kuv thiab lais. Nws tias, Teeb, cas yuam kev loj tag npaum li no? Lawv nim hais tias koj tuag lawm es kuv thiaj yuam kev, koj txhob tu siab na. Kuv niam kuv txiv thiab dab laug lawv twb muab kuv tus niam hluas rau koj lawm ces zoo siab lawm os. Tab sis kuv tus poj niam no nws mus yuav nws tus txiv ntawm no ces yog ib tug niag pej xeem ua teb xwb os. Ces lawv tuaj ntawd kuv ntsia lub niag neej yeej txom nyem tsawv na. Ces thaum no nws pom yus no ces ntshe nws yuav khuv xim yus kawg kiag thiab lauj. Rau qhov zaum no ces lawv ho tsis pub kuv mus tom tshav rog lawm na, ces kuv los ua hauj lwm nyob rov tom qab no lawm xwb os. Ces yus ces yeej muaj hnub qub coj daj rhuv lawm thiab, yus nyiaj hli siab tsawv. Ces kuv thiab kuv poj niam uas tus niam hluas no na, wb lub neej ces tsis tshua txom nyem na, wb muaj nyiaj siv, xav yuav dab tsi los tau os. Tab sis tus niam laus uas kuv tus qub poj niam ntawm no na, nws ho mus yuav niag txiv pej xeem xwb ces lub neej txom nyem tsawv. Ces tuaj sib pom npam no yus ntsia mas ntshe nws yuav khuv xim yus tshaj plaws li tiag. Peb ua hauj lwm nyob rau ntawd ces nws ces ib sij ua tav muag muab yus ntsia ib pliag, pheej muab kuv ntsia li no. Cas ua rau kuv cav txaj muag tsawv, kuv cav xav tias, cas pheej muab kuv ntsia ua luaj, ib tsam luag tej pom lawv ho xav li cas. Nws tus txiv los nws tus txiv yeej paub hais tias kuv no yog nws tus qub txiv mas, es tsis tau tuag es nws muab yuav lawm thiab xwb os. Ces nws tus txiv mas kuj tsis muaj dab tsi. Ces peb no coj me nyuam tuaj npam no ces mam sib ntsib ces kuv ntsia tus cwj pwm ces zoo nkaus li nws tseem nco kuv thiab khuv xim yus kawg. Tab sis tsam no yus ho tau nws tus niam hluas lawm, ces nws tsis pom qab ua zaj twg lawm xwb. Npam no ces peb rov tuaj sib ntsib li no. Ces dhau qhov no ces nyias mus nyias tsev lawm. Tom qab ntawd los ces kuj rov qab sib swm zuj zus los mas. Ces tej zaum kuj tuaj xyuas niam tais yawm txiv lawv los kuj yeej pheej tuaj sib ntsib ntau zaus lawm, rau qhov lawv muaj noj muaj haus, tua nyuj noj pom, tua tsiaj loj noj ces lawv pheej hu ces sawv daws pheej tuaj. Ces yeej pheej sib ntsib ces tom qab no zoo nkaus li kuj ho thwm li tham mab das lawm na. Koj los kuj tsis txaj muag rau kuv, kuv los kuj tsis txaj muag rau koj lawm. Tab sis sib ntsib thaum twg yus ntsia nws tus cwj pwm mas ntshe nws yuav khuv xim yus tshaj plaws li na. Es hais txog kuv zaj neej neeg ntawm no ces yog ib zaj tshwm sim rau kuv lub me neej txawv txawv li ntawd. Es dhau ntawd los puag tom qab no ces 75 lub teb chaws tawg ces peb thiaj li khiav tuaj rau Thaib teb tuaj Meskas tag lawm. Es niaj hnub tam sim no ces peb nyob Meskas. Es kuv muab kuv zaj no tham xaus li no xwb yom. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom me phooj ywg tub ntxhais, thov txim ntau na. Zaj no muab tham mus tham los es zoo nkaus li tom ntej tom qab tsawm tsawv thiab. Es nej cov mloog los nej txhob xav li cas. Es zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws uas tseem ua siab ntev nrog kuv mloog thaum pib los xaus qhov no thiab yom. Es thov sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, muaj dab tsi peb mam rov sib ntsib dua, ua tsaug.